Nos pitschen bio-eroe es da chasa aint il stgür, as mova tras fessas ümidas o as zoppa sot als vas da terracotta chi nu til splatütschan, perquai cha sia corazza til protegia. Scha'l es grit, po el eir müdar sia fuorma e dvantar rudond ed intachabel. Tantas forzas sun cuntgnüdas in pacs millimeters extraordinaris. Armando Armadillidium vulgare. Quista pitschna crustacea cun set pèra chommas es munida cun ina corazza da s-chalgias. Ella posseda in skelet exteriur ch'ella sto müdar periodicamaing per s'adattar a seis svilup. Album da famiglia dad Armando. Tut las crustacas ein ses parents. Atgnamain è l'arlogn da culla buc in insect, mabain l'unica crustacca che habla da viver ordaifer l'aua. La sumeglientscha è evidenta. L'arlogn da culla è abel da sa rudlar en situaziuns da privel. Il madem fan er ils armadills. Tuttina sco ils bulieus e las bacterias gioga l'arlogn ina rolla impurtanta sco decumpositur ed è in giast stabel en ils cumposts e ruments organics. Cunquai che l'arlogn culla es ina crustacea adattada a la vita terrestra, sto el viver in lös ümids. Ma al cuntrari da sia parentella aquatica nu surviva el, sch'el croda aint ill'aua. Temperaturas massa otas o massa bassas nu cumporta'l. Perquai tschercha'l l'inviern ün refügi protet, ingio ch'el possa fin da prümavaira. Nos eroe rodond maglia marendas super energeticas. Ultra dal menü dal cumpost as nudrischa'l da seis agens excremaints. Uschè survain el substanzas nutritivas preziusas chi essan uschlö a perder. Quist cumportamaint s'as nomna coprofagia. Ün campiun in quista disciplina es eir il scarafagg da grascha chi ramassa la grascha in pitschnas cullas e tilla stumpla cun blera pazienza fin a la tanna. Che forzas immensas cha quist scarafagg cun sias ses chommas ha, schi's pensa ch'el es in relaziun cun sias dimensiuns pitschnischmas üna da las bestias las pü fermas dal planet. Als vegls egipzians til venerevan sco bestia soncha, simbol da forza e da renaschentscha, e til represchentevan sün lur clinöz. Mobein, oramai fa el ina lavur suoscha, ma fitg prestigiusa. E ossa lein scuvrir amo otras caracteristicas dad Armando Armadillidium vulgare. Curriculum vitae dat Armando. Durada da vita en media dus fin treis onns. Lunghezza 10 fin 15 millimeters. Particularitad, ses sang è blau. Auter che tar nus na cuntegna ses sang betg hemoglobin, mabain hemocyanin. La colur vegn da l'arom cuntegnì en quel. Segns caracteristics el è abel da decumponer metals grevs sco zinc e plum. El gida uschia a nettegiar lieus contaminads, cun accelerar la furmaziun da substanzas organicas, in vair spazzastradas biologic. Armando Armadillidium vulgare es in super bio-eroe silenzius chi lavura, protet da sia corazza, instancablamaing sot nos pes. Super Bio Hero, salvader da la biodiversitad, da vegl ennà.